Kaj boš mi ti dal, kaj za jester, ima samo voho, zdaj tu ti ješ pa dodati čevape za, pa crknu, ti ješ pa dodati čevape za sedmino imel. Evo pečeno. To je pizde materno hrano za moške, ne pa župa pa zele, pa to te pizde materne. Tajega, kaj ga poješ, tajega ga posereš, pa mir na Bosno. Rude? Kaj? Rude? Dobro, kaj? Ej, Rude, Kaj? kaj te lahko nekaj pitam? Vidi me. Kaj, dobro? Jo, da ne me jebi spet s tem, prosim te lepo. Daj, ne, tako grdo govori, no. Ne me več jebi, pa ne tako grdo govoril. Te pa mi povej, Kaj? če je dobro. Pa dobro, kaj sem jaz tebi rekel, da me ti ne jebi 10krat na dan s tem? Saj te ne 10krat na dan, no. Te pa povej, Kaj? če je dobro. Ti to resno misliš? Ja. Te pa ti povedal. Ni dobro. Breze? Ni dobro. Ne samo, da ni dobro. Za nič je. Takih čevapov slabih pizdo materno ne najem niki, ko mi jih ti daš. To je en drak navadni. Trdi so kot kurac. Prave so pečeni. To je tako, da bi pizdo materno dreka od pesa, jo. Hvala Bogu, ki imam pizdo materno malo zemva, pa ajvara, pa to. Pa špricar, da si malo okus popravim. Ma ne se pa itak že lani svalilo. Pa to bi moral kombinirati, kaj vidi pizdo materno, bi je funka stisno. Da to ne se da muli, no. Zdaj je hodo, da ti povem, po resnici je pa to, glej, ne bodi pička, zdaj lepo te prosim, ne bodi taki. Glej, niso se ti posnečili čevape, ampak jaz bom jih vseeno pojel, ker te spoštujem, ker te imam rad, ne razumeš? In ker vem, ker bojo drugič čevapi točno taki pizdo materno ekstra, kaki morajo biti, mene pa itak vseeno kaj je.